Croeso i'r sgwrs Steddfod. Testyn y sgwrs yma ydy hen stori llygaid yr ifanc. A mae'r sgwrs yma, wrth gwrs, yn cael ei chynnal yng nghyd-destun y dynodiad treftadaeth byd ar gyfer ardaloedd y chwareli. A'r testyn, fel dwi wedi sôn, ydy hen stori llygaid yr ifanc. Cyn bo hir, mi fyddai'n cyflwyno y cyfranwyr yma pnawn yma. Hynny gyfranwyr hen a iau, felly. Ond cyn i mi wneud hynny, dwi eisiau diolch yn fawr iawn i Amgueddfa LleCHI Cymru am ganiatáu i ddefnyddio caban yr amgueddfa. Oran mae hwn yn gaban ddefnyddiwyd gan beirianwyr y gweithdai mewn Gilfach Ddu hyd at gau y chwaral ym 1969. Mae o'n le cwbl briodol felly i ni gynnal y math yma o drafodaeth. Mi fysa yna drafod fel hyn wedi bod yn digwydd yma, a mi fysa yna bobl ifanc o hoedran chi, hyd at y 1920 beth bynnag, wedi bod yn ista fan hyn, ond dim merched. Diolch yn fawr iawn i'r amgueddfa am ofalu hefyd am gywreinrwydd a cywirdeb yr ystafell yma. Mae hynny'n bwysig yn ogystal. Symud ymlaen felly at yn cyfranwyr ni. Ac o safbwynt yr thema, yr hen stori, wel, y cyfranwyr hun yma heddiw ydy finna Dafydd Roberts. Dwi'n gyn-geidwad yr amgueddfa LleCHI ac yn hanesydd sydd efo diddordeb yn hanes Dewch yn benodol. Ond yn hen hanesydd arall ni, croeso, ydy Dr Dafydd Gwyn, sydd yn hanesydd y diwydiant LleCHI, sydd wedi cyhoeddi llawer yn y maes, a sydd hefyd wedi gweithredu o'r cychwyn fel ymgynghorydd i gais treftadaeth byd LleCHI Cymru. Croeso chi ato ni, Dafydd. Wedyn, yr elfenna iau heddiw. Wedyn, croeso cynnas iawn i'r pedwar ydych chi i'n plith ni. Croeso Elin Tomos, sydd yn hannu, wrth gwrs, o'r dyffryn yma, o ddyffryn Peris, wedi magu yn Nant Peris. Elin yn hanesydd, yn awdur, ac yn berson sydd yn gydnabyddedig o ran ymchwil ffres a chyfoes yn y maes yma. Croeso cynnas iawn ato ni, Elin. A dyn ni falch iawn hefyd o fod yn medru croesawu 3 o Llysgenhadon Ifanc ar ardaloedd y chwareli i'n plith ni. Mae mor braf cael eich cefnogaeth chi a'ch brwdfrydedd chi fel sylfaen i'r dynodiad. A fan hyn mae Swyn Hughes, mae Swyn yn dod ar ardal Trawsfynydd ac yn adnabod wrth gwrs ardal Blaenau Ffestiniog yn dda dros ben. Croeso Swyn. Drawn y pen draw fan'na wedyn mae Cian Rhys, Cian o Ddyffryn Ogwen. Croeso ato ni, Cian. Diolch i chi am bod efo ni. Ac fan hyn wedyn, yn eistedd gosa ata fi, mae Mabon Roberts, sydd o ardal Blaenfawr, a'r 3 yna chi, fel eich gilydd, dwi'n gwybod, yn bencampwyr o safbwynt diddordeb yn y diwydiant, a hyn ma'n olygu ddoe a heddiw. Felly, da ni'n mynd i symud ymlaen rwan at y sgwrs, a dwi wedi dweud hen ddigon erbyn hyn, felly sgynna fi'm llawer iawn mwy i'w ddeud heb lawr rhyw gadw trefn fel llywydd y drafodaeth. Wrth drafod themau posib, dyma ni'n cychwyn ystyried posibiliadau ac yn sôn falla am atgof plant, da ni gyd wedi bod y blant, yr un o'ch chi dal yn ifanc felly, dydw i ddim, o gael eich magu yn un o ddyffrynoedd y LleCHI. Ac mi oedd Elin wedi codi pwynt diddordeb ynglŷn â sut fysa magwraeth plentyn wedi bod yn ystod oes aur y diwydiant. Ydych chi eisiau sôn ychydig bach mwy am hynny, Elin? Ie, dwi'n meddwl mae yna wastad ganolbwyntio mawr ar y dynion o fewn y diwydiant a'r gweithwyr. Yn bersonol mae genna i fwy o ddiddordeb yn yr ochr gymdeithasol a merched a plant felly. Dydy mae'n hawdd dod o hyd i dystiolaeth am sut oedd hi magwraeth plentyn lle. Mae gyda ni gofnod da yng nghyfrol Thomas Phillips, Brodeiniol, lle mae o'n sôn bod plant ardal Llanberis ar droed y ganrif yn actio bod yn chwarelwyr ac yn smalio chwaral mewn ffordd. A dwi'n meddwl bod hwnna'n ddarlun mor freuddwydiol ydi o, mae o'n ddarlun go iawn lle. Felly mae'n sicr o'na edmygedd teg at y chwaral o oed ifanc. Ond dwi'n meddwl, ochr yn ochr ar edmygedd yma, mae gennych chi hyder yn y pentrefi o ran bod nhw'n perthyn i ddiwydiant rhyngwladol. A da chi'n gweld hynna efo y beiddgarwch da chi'n gael yn y bobl ifanc yn y cyfnod. Mae bron iawn bob un teulu dwi wedi astudio yn ardaloedd y LleCHI. Mae yna wastad blant yn mudo
i Lerpwl, i Manceinion, i Lundan neu i wledydd yr ymerodraeth i Ganada ac De Affrica. A dwi'n meddwl bod hynna'n dod o'r hyder a'r beiddgarwch yma o gael ei magu yn y broedd llechi ac y teimlad yma da ni yn bencampwyr diwydiant y byd a da ni'n mynd i fynd i bob man lle. A dwi'n meddwl, portread arall sydd gynnon ni o blentyndod ydy portread mewn llenyddiaeth. A dwi'n meddwl bod be da chi'n gael mewn llyfrau a nofela gan Cadog Pritchard a Kate Roberts a falle, ydy y syniad bod y gymuned chwarelyddol yn gymuned ranedig hefyd, a bod hynna'n treiddio drwad i'r plant, bod nhw'n cael eu dylanwadu gyn broblema neu dadleuon i rhieni, a dwi'n meddwl bod hynna'n, ydych chi'n gweld bod y tensiynau yn effeithio pobl ifanc hefyd. Diolch Elin. Mabon, ni'n gweld chi'n siglo'ch pen yn gytuno efo'r i'r pwyntiau Elin wneud fanna. Sgynnoch chi rhywbeth i ychwanegu at hyn falle o safbwynt ar magwraeth chi? Dwi'n bod ni jyst yn weithio ni'n mynd o trips efo ysgol a stwff i. Dwi'n cofio mynd unwaith efo trip ysgol i lle pobl yn scuba divio yn agos i fama. Mae'n jyst gweld hwnna fel jyst yn diddorol bod nhw'n pobl yn mynd i iwsio'r adnoddau gynnyn nhw i wneud stwff newydd hefo fo. Dwi'n cofio hefyd mynd at yr ysbyty fyny'n topia yna. O'n i'n ffeindio ar y llechion signatures. O'n i'n ffeindio yna rili diddorol. Da chi'n sôn am scuba divio yn y twll chwaral. Ydych chi'n meddwl bod peth felly'n dderbyniol? Ydych chi'n gweld problem efo fo? Bod o'n amharchus? Na, dwi'n ffeindio bod o'n ail defnyddio'r yr adnoddau gyda ni. Isio, Swyn, beth yma'ch magwraeth chitha hefyd? Gwanta, a chi'ch ddech magu'n haws ynddo? Wel, o'n i'n teimlo fatha bach rhywun allanol i Blaena. Obviously, dwi'n mynd i'r ysgol yn Blaena ers 5 mlynedd wan, so dwi wedi dod i arfer efo fo. Ond pan o'n i'n blentyn, o'n i'n mond yn mynd i Blaena pan o'n i'n mynd i gwaith efo mam. So dwi jyst yn cofio gweld o. O'n i'n gwybod lot am yr hanes na'n byd. So ddo fwy i fi, mae jyst fatha dwi wedi gorfod tyfu fyny'n eitha yn hwyrach na bobl eraill yn dallt yr llechi a be di pwysigrwydd nhw yn Blaena. A fel o'ch di'n deud, hefo'r mae yna lot yn Blaena, mae yna wahaniaeth rhwng 2 ardal yna, a ti'n gallu gweld bod yna rhai bobl, mae yna densiwn yna weithiau de. Ond fatha rhywun allanol, dwi'n gweld o fwy na bobl yn Blaena, dwi'n meddwl. Felly, oeddech chi'n gweld Trawsfynydd fel lle gwahanol iawn i Blaenau Ffestiniog? Oedd Blaenau Ffestiniog yn teimlo fatha rhyw ddinas fawr tybad? Wel, i fi oedd, achos o'n i wedi arfer efo traws yn fach. Ond dwi'n meddwl beth yw, mae yna gymaint o wahanol gymunedau o fewn Blaena. Mae gennych chi Manod, Tangrisia, Blaena ei hun, ond mae gennych chi bobl eraill. So, o'n i jyst yn gweld o fatha gymaint i ddal fyny fo mewn ffordd, ond mae nhw'n helpu chi wneud, de. Diddorol ydy'r syniad na o ardaloedd o ddim mewn i ardal, ynddo. Cian a chitha di chymagu Bethesda. Mae pobl Bethesda yn gwybod pwy sy'n dod o'r achub ac o Carneddi ac yn y blaen yn does o Pen y Bryn ac ati. Ydych chi'n efo rhyw sylwadau gwneud ar beth sydd wedi cael ei ddweud cyn bellad? Mae o fatha Blaena mewn ffordd, mae yna wahanol, mae yna ardalodd o fewn y pentra. Mae gennych chi Carneddi, mae gennych chi Rachub, Braechmelyn, mae yna ardalodd gwahanol o fewn y pentrefi, ond maen nhw'n aros fel ardalodd ar ben eu hun o ran achos bod nhw wedi bod i'n cael ei gwneud efo'r chwaral mewn ffordd. A dydy pobl yn dweud, o, dod o Bethesda, maen nhw'n dweud yr union lle yn Bethesda. A mae'r bobl o bob ardal mewn ffordd, maen nhw'n bobl gwahanol achos y ffordd maen nhw wedi tyfu fyny. Dwi'n dod o ardal lawr yn Glanogwen a Garneddwen ffordd yna, a ti'n gweld y chwaral yn syth o lle wyt ti. A mae'n dibynnu lle wyt ti, a mae'r bobl mewn ffordd fatha hen chwarelwyr yn ei hun, ond yna oes fodern mewn ffordd. Diddorol, un o'r pwyntiau sy'n cael ei wneud oedd i mewn i'r cais a'r dynodiad yn de Dafydd Gwyn ydy bod rhywle fatha Rachub yn annibynnol felly yn de, ac efo ysbryd annibynnol, ac da ni'n dweud pethau tebyg am ddeiniolen yn tydan. Mae beth ydy glwad rwan gan y 3 Llysgenhadon Ifanc ac gan Elin hefyd yn atgyfnerthu'r pwynt yna yn dydi o ar wahanrwydd ardaloedd.
Ia, mae hynny'n wir, ac wrth gwrs pentrefi a threfi sydyn diwydiannol oedd nhw, fath o gold rush, llefydd y gold rush mwy na lai, pobl yn dod o Benryn Llyn, Hiraethog, lle bynnag, i fyw ac i ennill buwiogaeth da yn y chwareli yng nghanol y bedwarif ganrif o 15. So mae'n diddorol gweld dylanwad y llu o bobl sydyn dal yn y pentrefi a threfi chwaraewyddol. Da ni wedi bod yn sôn am fagwraeth. Wel, rhan beth yma'ch magwraeth chi, Dafydd Gwyn? Wel, pobl dŵad oedd ni, wrth gwrs, pobl o Ddyffryn Conwy, ac hefyd Saesneg oedd iaith yr ailwyd. Y cwrs y gyna i o Bethesda oedd yn had yn athro yna. Mynd i ysgol yn Rachub, oedd hynny'n profiad cryulon, os dwi'n cofio'n iawn, ond hefyd mynd i'r chwaral pan oedd yr hen drefn arni hi, oedd yn diddorol dros ben i mi. Ond i wrth y modd efo tren stem, wrth gwrs, a wna lawer ohonyn nhw yn y chwaral. So cyfle i weld yr injans bach yn crwydro gwmpas y chwaral, a co arbennig sydd gyda i ydy cael reid i lawr i wylod y chwaral mewn siaff dŵr, efo dosbarth 6 fy nhad, a nad o'n i'n dall beth oedd yn digwydd, ond ges i'n chloi mewn rhyw fath o gauge ac yn sydyn, oedd y peth yn just gollwng i wylod y chwaral. So mae hynny di sticio efo fi. Co hefyd sydd gyda i ydy mynd i cyrraedd gwylod y chwaral a crwydro gwmpas dipyn bach, a rhyw flwyddyn a hanner yn ôl cael cyfle i fynd yna eto, a nad oedd unrhyw newid o gwbl. Oedd yn rhyfedd gweld gymaint o newid ar wyneb ddaear yn y chwaral, ond tan ddaear, bob dim yn union fel oedd pethau yn y 60au cynnar. So dyna'n prif gof i o chwarel y Penrhyn a Bethesda. Diolch yn fawr iawn. A mi na i rannu'n atgofina hefyd, oedd yn had a'n haid ac yn y blaen i gyd wedi bod yn gweithio yn chwarel y Penrhyn. Ond mi gollodd yn had i waith y chwarel Penrhyn yng nghanol 1950au. Ac mi symudodd y teulu i ffwrdd o Ddyffryn Ogwen, felly mi oedd hynny i golygu, mae mod i wedi cael yng ngeni yn Sir Aberteifi, credwch ni beidio. A fanno gafodd yn had waith felly ar ôl colli waith y chwarel Penrhyn. Ond adra bob tro felly i mam yn had oedd Bethesda, felly bob gwylia oedd wedi mynd i aros efo nain yn Rhegarth. Dyn mae gynnu fi atgofion plentyndod o fynd i Dregarth o Sir Aberteifi, ac o bentra Glan Môr felly i bentra diwydiannol. Ac un o'r argraffiadau sydd gynnu fi o Dregarth ar ddechrau 1960au wedi bod ogla gwahanol yna fo. Ond ogla mwg yno felly, ac oedd yn teimlo'n le lot mwy prysur nag Aberporth lle ni'n byw. Ac o'n i'n ymwybodol rwsyd o sŵn a bwrlwm a prysurdeb y chwaral yn y cefndir. A fel Dafydd Gwyn hefyd, o'n i'n hoff iawn o'r eilffyrdd. A dwi yn cofio sbio trwy ffenast tu nain, tua 1961-62, yn had yn deitha fi, dyna hi y tren bach y chwaral yn symud lawr ochr bella'r Dyffryn fanna, illa na honna di'r siwrna ola felly. A fel bob hogyn bach da felly ar y pryd, o'n i wedi bod yn mynd i'r capal efo mam yn had, a wedi cael yn ysgu weddio. Ac mi drilis i wedyn fisoedd yn gweddio am barhad rheilffordd chwarel y Penrhyn. Ac o'n i mor siomedig pan gaeodd y rheilffordd, mor siomedig. Os oedd yng ngweddi fi, yng ngweddi bersonol i, ddim wedi cael ei atab felly gen ddiw. Oedd hynna wers greulon i fachgan 6 oed felly ynddo. Dyn nhw wers dda. Dyna chi rhywfaint o sgofion beth bynnag. Dyn diolch i chi i gyd am eich cyfraniadau fanna. Ond mae'n ddigon mwy i'w drafod hefyd yn does. Sut lefydd ydy broydd y chwareli i fyw yn un o hiddiw? Ond da ni gyd yn byw yn un o'r broydd yma. Sut le rwan ydy traws i fyw yn efo heddiw felly? Ac oes na ryw atgof felly o'r cysylltiad efo'r diwydiant llechi yn parhau yno? Wel, hefo traws, dwi'n teimlo fatha wan, dos o ddim byd yn cysylltu traws a blaena heblaw fod disgyblion yn mynd i'r ysgol. Ac obviously mae gennych chi rei pobl yn gweithio. Achos o blaen yna dren yn mynd yn doedd, ac oedd y chwarelwyr yn mynd ar y tren, fatha'n hen daid i, oedd o'n mynd ar y tren. Ond wan, mae gennych chi'r hen reilffordd dal mewn llefydd, ond da chi'n gallu, diolch mewn ffordd, da chi'n gallu mynd ar lot. A dyn, dwi'n gwybod, mae'n le, dos a ddim lot o fatha creithiau llechi yn traws o gwbl. Mae gennych chi'n blaena, obviously mae gennych chi'r llechi ar y mynyddoedd i gyd, da chi'n
gael eich amgylchynu gen y llechi yna, ond yn traws da chi ddim yn teimlo fo. A dwi'n siŵr dos o lot o bobl ddim yn gwybod amdan yr hanes a'r cysylltiad yn traws chwaith. Felly mi fedrwch chi fyw yn traws heddiw a peidio bod yn ymwybodol o'r cyd-destun i'r pentra o safbwynt pam y tyfod o felly, ie? Fyswn i'n dweud fysach. Ie. Ydy traws felly wedi colli rhywbeth oherwydd colli'r y dealltwriaeth yna, ydych chi'n meddwl? Wel, dwi'n teimlo fatha mae yna lot yn methu allan ar yr hanes sy'n yna, ond wrth gwrs mae gen ni hanesion eraill yna, ond mae hwnna'n un o'r prif bethau sydd wedi wneud o, ond dydy bobl ddim yn gweld yn gwerthfawrogi fo na dallt o gymaint. A wedyn tysach chi'n siarad efo eich ffrindiau chi sy'n byw yn blaena, fysa nhw falla, pobl o'ch oedran chi, yn ymwybodol o hanes yr un sydd wedi digwydd eu hamgylch yna? Fysa eu profiad nhw anol eich profiad chi, alla? Dwi'n teimlo fatha yn blaena, mae rhan fwyaf bobl yn gwybod wbeth chydig bach amdano fo. Mae gen bron iawn pawb deulu neu rhywun sydd wedi gweithio neu rhywun sydd wedi cario atgofion i lawr drwy'r teulu. Ond os fyswn ni'n siarad nhw, dwi'n nabod rhai sydd yn fatha gefnogol iawn o'r llechi ac isio rhannu straeon nhw, ond mae yna rhai sydd ddim yn gwybod lot amdano fo gwbl. Ie. Be am eich profiad chitha Bethesda, Cian? Ie, dwi'n gweld mae yna ardalodd yn Bethesda lle mae hanes y llechi'n gryf nadwy. Yn enghraifft, os ydych chi'n mynd i rachub yn rola, mae pob efo rhyw fath o stori neu efo rhywun sy'n perthyn iddyn nhw wedi bod yn gweithio yn y chwaral. Ond gan bod y chwaral dal yn gorad yn Bethesda, mewn ffordd yr un peth mae pawb efo neu yn nabod rhywun sy'n gweithio yn y chwaral. Wedyn mae o mewn ffordd yr un peth o be oedd o, ond bod o mewn ffordd fwy modern. Dwi'n meddwl bod, achos bod yr lein yn Bethesda wedi cael efo tren a falle, pan mae bobl yn dod o ardalodd dda Betws y Coed yn rola lawr i'r chwaral i weithio yn rhywbeth, mae o mewn ffordd, mae Betws y Coed wedi colli i cysylltiad efo chwaral Penrhyn, achos mewn ffordd y lein yn cario'r storis yn ôl i Bethesda, i Betws y Coed. Felly mae yna ardalodd o dalgylch, mae yna rei wedi colli cystylliad mewn ffordd efo'r chwaral, ond wedyn mae Bethesda, mae yna dal cysylltiad cryf o'r chwaral, mae pawb efo syniad o beth sydd wedi digwydd yn y chwaral a'r storia sydd wedi dod ohono fo. Ac wrth gwrs, mae sŵn y chwaral ar ffrwydro a seithi, felly ar loria sy'n mynd a dŵad ar y dystryd, na trwffa rwy'n yn dydi Bethesda, o'r cysylltiad yna'n eitha cyson yn dydi. Fedrwch chi'n anghofio bod yna, de? Na, dwi'n siŵr. Mabon, be amdano chitha, felly, yn y Wain Fawr, ardal eitha distaw fan hyn, mae'r chwareli di hen gau yno, felly. Ie, mae'n lot o tomenni llechi yna hefyd, ond mae'n un darn o yn cael agos i Wain Fawr, mae'n dal yn gweithio yna, weithiau ti'n gweld, weithiau pan dwi'n mynd am dro yna, mae'r tirwer yn newid bod rwy'n mynd yna, cos maen nhw'n dal yn gweithio yna. Ond ie, mae lot o pobl sy'n byw yn Wain Fawr o fatha stori gwahanol. Ond ie. Ac ydych chi'n mwynhau byw mewn pentra ôl y chwarelyddol fel Wain Fawr? Diolch le da i dyfu fyny yna fo, o'r ifanc yr oed chi? Yndi, cos ti'n fawr lot o llefyr i jyst mynd am dro a jyst gweld yr chwareli i gyd. A rhan o drafodiad yr ardaloedd yma ydy y capeli a'r steddfod a diwylliant o'r math yna. Os yna elfenna felly yn perthyn heddiw i ddiwylliant pobl ifanc Wain Fawr ac yr ardaloedd eraill hefyd? Oes, mae dal capel yn mynd ymlaen yn Wain Fawr. Ac yn o'n 7 capel ar un pwynt yn Wain Fawr, ond dal un yn fynd ar y funud sy'n ie. Elin wedyn i chitha yn byw yn Nant Peris felly ynde. Beth am y pwynt yma, ydych chi'n modd o fyw yn Nant Peris heddiw felly, ag o fyw ag o dyfu fyny yn Nyffryn Peris? Beth ydych teimladau chi a'ch adwaith chi felly? Dwi wastad yn teimlo fatha pan dwi'n siarad efo pobl o Bethesda ac Blaena yn arbennig bod dydy'r un cysylltiad efo'r chwaral, dydy o ddim yn bod yn Dyffryn Peris ac yn Dyffryn Anlla, swn i'n ddadla, ac mae hynna o bosib achos bod chwareli Blaena a Bethesda di bod ar agor yn hwyrach a dal yn weithredol heddiw, ond dwi'n teimlo bod yr un ymwybyddiaeth o bosib yn Dyffryn Peris ac yn arbennig yn Dyffryn Anlla.
Ond mi oedd ysgol Dolbadan yn Llanber yn dda iawn am fagu cysylltiadau ac yn amlwg mae'r amgueddfa yn stepan drws neu ac oeddwn ni'n dod yma yn aml. Dwi'n meddwl, yng nghyswllt cyntaf i fo'r diwydiant, mae'n siŵr oedd clywed straeon am mae mam yn dod yn wreiddiol o Dyffryn Nanlla, mae dad yn dod o Wyn Fawr, ond mae gennym ni gysylltiadau fo Lôn Wen a Rhosgadfan hefyd. Wedyn wastad wedi bod yn clywed straeon teuluol lle. Ond dwi'n cofio pam oedd y ffair yn Nant neu rhywbeth a sa pob yn mynd i'r dafarn yn Nant. O na lwyth o hen lyniau yna a dwi'n cofio dyna oedd yn nghyswllt cyntaf i o weld hen lyniau ac cofio meddwl, waw, mae hein yn edrych mor hen a gweld chwarelwyr a gweld y gymuned oedd yn arfer bod yn Nant Peris hefyd. Dwi'n gwybod o safbwynt ar hanesyddiaeth chi bod chi wedi cymryd diddordeb penodol ym mhrofiad merched ym broydd y chwareli. Ydy profiad merch yn ardaloedd y chwareli heddiw yn wahanol iawn i'r hyn bysa bod ydych ganrif a hanner yn ôl? Bysa, swn i'n deud diolch byth. Yndi, na, dos am cymhariaeth, swn i'n deud yn amlwg. Fysa fi a Swyn yn cael hynod ista yn y stafell yma ganrif yn ôl. Wedyn, na, ond hefyd, dwi'n gwybod, dwi wastad yn dweud bod fi'n hanesydd sentimental iawn, a dyna pan bod fi licio mynd ar ôl straeon personol a straeon pobl. Ond dwi wastad yn ffeindio merched cry a dewr ac nhw oedd hoelio'n wyth yr aelwyd a mewn sawl achos i gair nhw oedd y gair ola pan oedd o'n dod i fatar chod nhw sy'n edrych ar ôl y pres ar yr aelwyd ac yn dewis be fysa'r bwyd ac dwi'n meddwl da ni ella yn anwybyddu yr pŵar dirgel yma oedd gen ferched a gwragedd pentrefi'r chwareli ac mae sicr yn rhywbeth ddylen ni fod yn dathlu drwy'r adag fatha dwi'n trio wneud. Esiample chi o hynna yn nheulu i fi, da ni sôn rhan am gynnar y ganrif ddwytha, hen nain i fi, mae'n debyg, oedd i bob pwrpas yr rhedag tîm pêl-droed llechyd Celt. Hi oedd yn dewis y tîm o sadwrn i sadwrn felly'n dweud, nid dyn, o hi. A mae'n debyg oedd safleoedd y tîm wedi cael ei nodi mewn sialc ar lawr y gegin. A hi oedd yn dewis bod y chwarae'n lle felly ydych. Mae hwnnw'n enghraifft eitha da, dwi'n credu, o'r grym cuddiedig yma felly yn dydi. Dafydd Gwyn, da chi'n byw hefyd yn y Ffrynanlla. A wedyn, beth eich barn chi am fyw yn y Ffrynanlla heddiw felly? Cwestiwn da. Wel, penderfynais am gartrefu yn y Ffrynanlla yn hytrach na Dyffryn Ogwen pan penderfynais gadael gwaith dysgu yn Lloegr. Dwi wedi gweld newid mawr yn y dyffryn dros y chwarter ganrif dwytha. Eis i gyntaf i'r dafarn yn Anllyfew Hotel i fyw, ac oedd hynny'n dipyn o brofiad, mae rhaid mi ddweud. Oedd chwarelwyr neu cyn y chwarelwyr Dyffryn Nanlla yn dynion lot mwy annibynnol na chwarelwyr Penrhyn, na Ffestiniog, swn i'n dweud. A oedd yr hen drefn amaethyddol yn amlwg yna. Beth yn haro fi, fel rhywun efo cefndir capal, oedd y ffaith oedd capeli yn hen ffasiwn erbyn diwedd o'r 20fed ganrif, oedd y dafarn yn lle hen ffasiwn hefyd. Ac oedd yna lot mwy o sôn am reiat a streic a cwffio. Ond oedd y 40 ganrif a 15 yn parhau yn y Ffrynanlla tan diwedd yr 20fed ganrif, ac oedd hynny'n rhywbeth. A da ni'n colli cysylltiad rwan efo'r hen drefn, swn i'n dweud. Y pobl sy'n ymhrofiad i yn ymddiddori yn y chwareli ydy pobl sy'n ymddangos ar Facebook, Slate Quarry Enthusiasts, yn hytrach na phobl y dyffryn sy'n biti. Ond bosib bod pobl yr ysgol yn mwy ymwybodol o hanes y diwydiant. Dwi ddim yn siŵr. Ond ddes i nabod y criw ola a thi'r chwaral ar ôl iddyn nhw gadael ysgol. So dwi wedi gweld diwedd y diwydiant yn y dyffryn mewn gwirionedd. A mae hynny di mwy na lai diflannu rwan, sy'n biti. Ia, diddorol. O ran
uchelgais pobl i weithio. Ydych chi'n cofio rei oedd yn mynd i'r chwaral ac eisiau mynd i weithio i'r chwaral. Cian, i'ch eitha y Methista a'r cenedlaeth chi, ydy dynion y merched, hogia merched, iau felly, yn dymuno mynd i weithio at Bryden neu falle at y zip y chwaral Penrhyn dyddi yma? Yndi, mae yna ddipyn o bobl ifanc yn gadael yr ysgol llan 16 yn rhywbeth yn cael apprentishiaeth efo enghraifft Seiri Coed yn rhywbeth o'r ardal sydd oedd gen deulu lle oedd yn y chwaral ac hefyd efo Zipwold maen nhw'n cynnig apprentishiaeth i bobl o'r ardal yn enwedig i blant ifanc wedyn maen nhw'n cael mynd yna a maen nhw'n cael mewn ffordd gweld y diwydiant yn yr hen oes ond hefyd gweld y ffordd sy'n wedi cael ei ddatblygu i be ydi o wan lle. A mae'n apprenticeship yn chwaral a falle yn cadw y system holli a falle fynd. So mae'n ddipyn o gyfleoedd i bobl ifanc yna dde. Ac ella hynna wedyn yn gwneud i bobl ifanc Bethesda feddwl am y diwydiant llechi mewn ffordd mymryn o wahanol nag yn Hawsfynydd nag yn Waenfawr ella, neu yn y Ffrin Peris o ran y cyfleoedd byw yma heddiw. Yndi, so ni'n feddwl achos mewn ffordd maen nhw wedi clymu efo fo. Os dyn nhw'n cael gwaith yna, maen nhw'n gweld beth sy'n digwydd o ddydd i ddydd ac maen nhw'n cael y teimlad o gymuned fatha oedd yna yn y chwaral ar y pryd. Lle. Ond dwi'n meddwl bod o'n help i gadw hanesrodd y chwaral a falle fynd, mae o'n cadw'r gymuned yn ymwybodol ohono fo. Symud ymlaen at bwynt arall oedd yn iawydd i drafod yma efo chi. Ac dyma'r sgwrs yn ardderchog. Dwi'n mor ddiolchgar i chi gyd am gyfrannu. Dwi ddim yn siŵr mewn gyrraedd pa ffordd mae'r sgwrs yn mynd nesa. Da chi mor ddifyr ac yn cynnig i mynd y drywyddion i fi. Dwi'n mynd i ofyn i chi rwan o ran y dynodiad treftadaeth byd neu'r statws treftadaeth byd. Pa wahaniaeth mae hwnnw'n mynd i wneud i fywydau pobl yn ardaloedd y chwareli? Mae gennym ni 6 ardal yn does fel y gwyddoch chi'n well na fi na. Pa wahaniaeth mae'r statws na'n mynd i wneud i'r ardaloedd yma? Ar y tro yma, dwi'n mynd i gychwyn efo Dafydd Gwyn ei hun os gai. Yn gryno Dr Gwyn, os gwelwch yn gryno Dr Roberts, iawn, na ingora. Wel, mae o'n anodd dweud, ac wrth gwrs da ni'n wynebu pandemig ar hyn o bryd sy'n mynd i effeithio ar dwristiaeth, ond y peth swn i'n licio gweld dod allan o'r enwebiad ydy balchder bro, dealltwriaeth o'n hanes, dealltwriaeth o'n gymunedau, ond enwedig balchder bro, pobl medru dweud, wel, dwi'n byw ym Methesda, neu Abergynolwyn, neu Waenfawr, neu Trawsfynydd, lle bynnag, ond mae gyn ein hardal ni yr un statws na'r Taj Mahal. So mae hynny'n bwysig, tydi. Hefyd, fel Cian yn dweud am weithio mewn diwydiant rhwngwladol, sefydlu y cymhariaeth rhwng ein profiad ni fel Cymru Cymraeg sydd efo cysylltiad efo'r chwareli a broydd eraill yn y byd lle o'na chwareli neu chwareli oedd yn gweithio gwnithfau neu pethau fel a llefydd diwydiannol dros y byd. Felly dyna yn gobaith i am yr hyn sy'n debyg o ddod allan o'r enwebiad. Balchder y sylfaenol. Dyna'r gair allweddol eich eitha. Be amdano'ch eitha, Swyn? Ie, dwi'n cytuno fo hynna. Dwi'n teimlo fatha y peth gorau fysa'n gallu dod allan o hwn heblaw am bod ar yr un un, fatha efo'r un un statws a llefydd enwog yn y byd ydy bod pawb yn y gymuned yn dallt be mae'n feddwl i fyw yna a pa mor lwcus ydan ni efo'r hanes yna. Achos dwi'n teimlo fatha efo bath yma, mae pawb yn mynd i wybod amdano fo. Ac yn enwedig efo turistiaeth yn Blaena, mae yna gallu bod bach o fatha gyferbynnu hefo nhw bobl sy'n weithiau ella mynd yn flin a falle fatha o Blaena'n lleol. So dwi'n gobeithio fydd hynna'n fatha mynd yn well bod bobl yn dallt pam bod bobl eisiau dod yma a be di'r pwysigrwydd bod nhw yn dod yna ac yn dallt be di'r hanes. So ie, gobeithio. Ie, diddorol iawn. Da chi'n sôn am yr tensiynau yna chydig bach felly. Ydyn ma' nhw'n rhan o'r gymdeithas yma, ydyn, da chi'n bod? Mae rhaid ni gynnabod hynny felly, ynddo? Bod ni'n ofni weithiau felly effaith yr twristiaeth yma, yr ymwelwyr yma arna ni felly, ynddo? Ie, mae yna lot o bobl yna. Fel da ni'n gweld efo llechwedd weithiau. Fatha, mae pawb yn Blaena wedi bod yna unwaith, ond mae o fwy o bod pawb yna'n gweithio fe'i gilydd. So fel llechwedd yna'n cydweithio hefo'r gymuned a bobl y gymuned angen fatha dallt
pam bod rhai pethau'n cael ei wneud a pam bod rhai bobl eisiau dod ac eisiau dysgu'r hanes yn enwedig yn Blaenau. Achos dwi'n teimlo fatha mae'n gymaint ono fo a mae'n cysylltu ni gymaint o lefydd. Mae bobl jyst anna'n gwybod. Diolch yn fawr iawn i chi. Elin, dwi'n dod at eich eitha amiliad rwan ta. Pa fan neas ydych chi'n credu wneud o i fywydau bobl yn y Ffrin Peris? Neu ar draws y broedd ma neu hangach? Mae'n gwestiwn heriol swn i'n dweud. Dwi'n gobeithio yn eitha illa tynnu pwyslais oddi ar prif ganolfanna y diwydiant a sylweddoli chod ella tynnu'r pwyslais o Llanber a rhoi mwy o sylw i ddiniolen neu ardaloedd llai amlwg fel Corris neu Aberllefenni, Dyffryn Nantlla. Dwi'n gobeithio neith achos bod yr ardaloedd mor eang bod berith ardaloedd sy'n ella ddim yn ymfalchio gymaint yn y diwydiant a'r hanes ar hyn o bryd sylweddoli bod o hefyd yn perthyn i nhw. A dwi'n meddwl jyst ymwybyddiaeth a statws rhyngwladol, achos dwi'n cofio pan o'n i'n gweithio'n Castell Penrhyn ac sa chi'n esbonio arwyddocâd y diwydiant i ymwelwyr oedd yn dod yna ac hefo ddim cefndir o gwbl o'r diwydiant llechi Cymreig. Ac o'n i'n trio deithio nhw bod trafferthion y chwarelwyr a'i teuluoedd no different to the cotton mill workers in Manchester, o bod yr hanes ma yn perthyn i bawb ac bod yna ymwybyddiaeth ehangach o bwysigrwydd y diwydiant yn genedlaethol ac yn ryngwladol. Ie. Y stori oesol hynna, ond o arwyddocâd cenedlaethol a rhynggenedlaethol felly, ynde? Diolch yn fawr iawn. Cian, chitha? Dwi'n meddwl neith o fatha oedd Swyn yn dweud codi balchdar ac cadw pobl efo ymwybyddiaeth o'r ardalodd yma. Ond dwi'n meddwl hefyd neith o rhoi fwy o bwyslais ar yr ardal a cael fwy o bobl i ddod yna ac mynd â storis yn ôl fo nhw ac yn rhannu nhw so mae'n codi ymwybyddiaeth o bawb o'r ardalodd ac bod yn cadw mewn ffordd bod y bobl yn dod i ddallt pa mor lwcus dyn nhw a be maen nhw wedi cael ei geni fewn i lle. So bod o'i gwerth hynna i gyd felly, ynde? A be amdana chi tham Mabon? Dwi'n meddwl, balchder o bod yn rhan o'r hyn. Mae'n just yn mynd i dod ar chwarae i gyd efo'i gilydd. Lle bod y tourist i gyd, tran fawr tourist yn mynd i llefydd prysur fel Llanberis. A bydd nhw'n mentro i'r chwarae eraill yn yr ardal yma. Mae'n just yn mynd dod â chwarae i gyd at ei gilydd, dwi'n meddwl. A hynny bydd am antas y cyfan yr ardalodd felly, ynde? Ar ei distaw llai poblogaidd felly, ynde? Bod yr un arwyddocâd yn perthyn i gorseddau a chwmpenant ac ydi o i Dyffryn Peris yn Dyffryn Ogwen yn Dyffryn Nantlla felly, ynde? Diolch yn fawr iawn. Wel, efo'n sgwrs ni yn cychwyn tynnu tua'r terfyn, felly, mi gychwynon ni yn dod drwy sôn am atgofion o'n magwraeth yn ardalodd y chwareli, ac wrth ddechrau cloi rwan, ella bod yn buriodol i ni rhyw grynhoi chydig bach drwy feddwl i gychwyn am atgofion Dafydd Gwyn a finna. Da ni wedi sôn am Ddyffryn Ogwen a'r cyffiniau yn y 1960au, sef 60 mlynedd yn ôl ebyn hyn Dafydd Gwyn i'ch dychryn chi. Ond ymhell o ddirnadaeth y 4 arall yma felly, ynde. Ond na fo, yn bwysig i ni felly, ynde. Felly, symud ymlaen o hynny ac o feddwl rwan am atgofion gymeran i'r 3 Llysgenhad i gychwyn felly, ac wedyn gorffan y felin. Sut mae pethau wedi newid o'r 60au o ran y trio na chi? So ni'n cychwyn efo chitha, Swyn? Wel, iddo fi, fel o'n i'n deud, o'n i'n mynd i gwaith efo mam. Yr unig beth dwi'n gofio fwy na'n byd ydy jyst gweld o. Ac obviously, do'n i'n mynd dallt lot amdan y llechi a pwysigrwydd yna adeg yna. Ond dwi jyst yn cofio mewn pam fod yna de. Ond do'n i'n gallu atab yn byd ar y funud. A wedyn, dwi'n teimlo fel dwi tyfu fyny, dwi wedi cychwyn dallt mwy. A dwi'n gallu atab cwestiynau fel o wan. A mae o fel bob tro dwi'n mynd yna,
Mae fatha bod o'n aros rhywun peth, ond mae'n rhywbeth yn newid bob tro. A da chi'n mynd gwybod os di'r just ysbryd y lle sydd just mor fatha drwm yna fod o'n mor bwysig yna. A mae mor fatha obvious bob tro da chi'n mynd i blaena. So dwi'n teimlo fatha, achos bod fi'n mynd i blaena lot fel plentyn, yr unig beth dwi'n cofio di just ddim yn gwybod pam fod o'na. A dwi'n cofio fel o'n i fatha blwyddyn 7 mynd i Llechwedd a mynd i'r o dan ddeiar, mynd ar bounce below a falle fel la. A cychwyn dallt mwy a gweld fatha sut maen nhw wedi moderneiddio yr hanes a wneud o'r fwy priodol at yr amser ella drwy roi pethau newydd yna a wneud o'n ffordd fwy hwyl i ddysgu amdan y lle. A mae'r moderneiddio yna wedi gweithio yn amlwg wedi cydio o ran chi beth bynnag felly ynde? Do, wel oedd o'n un o'r dwi'n licio dysgu drwy weld pethau. A wedyn oedd hwn yn ffordd i fi fynd yna, cael hwyl a dysgu yn yr un ffordd. A wedyn dwi jyst yn cofio mynd yna, gweld hynna. Diolch yn fawr iawn i chi. Mabon, be amdano chi tha? Unig beth dwi'n cofio fatha pan o'n i'n fach, o'n i mynd efo'r teulu fi fyny fatha'r topia yna yn lle o'r barracks ac fatha fyny yn uwch na hynna, lle o'n nhw'n torri'r llechi. Dwi'n cofio fatha mynd yna wedyn fatha cwpl o flynedd wedyn. Mae'n sy'n newid bach, ond mae'n basically un peth, ond mae'n just fatha fel yn, o'n fatha caban yna, ond fatha dwi'n cofio gweld coach yna un blwyddyn. O'n nhw wedi mynd cwpl o flynedd wedyn. Ond ie, mae'n just gweld yr newid, ond mae'n newid yn bach. A'r newid, hyd yn oed oedd i mewn i'ch bywyd ifanc chi felly, ynddo? Da chi gweld newid os fater o flynyddoedd felly, yn y profiad chi felly? Do. A wrth gwrs mae'r newid yna mynd i barhau yn dydi? Yndi. Esblygiad felly, sa chi'n galw fo. Diolch yn fawr iawn i chi. A Cian, dwi'n gwybod bod chi wedi dod yn rhywun tylyniau efo chi hefyd, ond ydych chi eisiau sôn am eich profiad chi? Ie, dwi'n gweld, fath oedd Mabon yn dweud, mae'r tirwedd yn newid a mae'r ffordd mae pethau'n gweithio newid. Mae achos bod Sipl wedi dod yna, mae'n dod â fwy o dwristiaeth fewn ac mae'r rhan a'r chwarael mewn ffordd yn cael ei defnyddio i bwrpas gwahanol, ond mae dal yn dysgu'r hanes. Ond wedyn mae'r rhan gwaith o'r chwarael, mae hwnna wedi newid dipyn o ran dod â peiriannau fewn a cael, wel, mewn ffordd cael robots a technoleg i wneud y gwaith, ond wedyn ffordd bod nhw'n cadw'r elfen o'r bobl yn gweithio yna a cael y dynion yn holli anaddu ac yn operator machines mewn ffordd, mae'n cadw yr ysbryd y chwarael mewn ffordd yn y pentra. Ac hefyd, pam dwi'n mynd i ardaloedd eraill, dwi'n gweld bod y tirwedd yn newid na, bod mae yna rei ardaloedd, mae'n chwarael yn tyfu wyll mewn ffordd a mae'r natur yn cymryd drosodd, ond mae'r ysbryd dal yna, de. Diddorol, chi sôn fanna eiliad yn ôl fan am y robots a'r offer diweddara yn y chwarael y Penrhyn felly, ynde. Un o'r themau yr dynodiad Dafydd Gwyn ydy parodrwydd ar ardaloedd mae arloesi, ynde, ac i fabwysiadu technoleg. Mae gan ni esiampla o bell yn ôl. Dyma chi esiampl heddiw yn 2021 yn y Ffynogwen, ynde. Mae hwnnw fer asoesol, ynddi? Ydy, ie, mae newid yn parhau, mae hynny'n bwysig am parhad y diwydiant a chymdeithas. Diolch yn fawr iawn. Elin, da ni am gloi efo chi eitha, dwi'n credu. Mae gennych chi eitha, dwi'n gwybod, ddiddordeb ymchwil yn y maes yma ar y funud. Dwi'n meddwl, da chi'n sôn amdan sut mae'r tirlun di newid, ond yn bwysicach, dwi'n meddwl, na sut mae barn pobl am y tirlun di newid. Ar hyn o bryd, dwi'n gweithio ar gyfres dyledu amdan Eryri. A mae mor ddifyr y ffaith bod pam oedden nhw'n llunio ffiniau y Parc Cenedlaethol, bod nhw wedi gwneud penderfyniad cydwybodol i gadw ffwr o olion diwydiannol achos bod nhw'n hyll, ond mor fygythiol maen nhw'n edrych, da ni wan yn meddwl bod nhw'n hardd 70 mlynedd yn ddiweddarach, so mae mor, os wbath, dydy'r tirlun ddim yn newid, jyst yn barn ni o'r tirwedd sy'n newid. A dwi'n meddwl bod ni'n andros o ffodus o'r amgueddfa LleCHI hefyd. Os yna'n byd gwell na living history, dwi'n meddwl, achos dwi'n cofio dod ar drip yma, a mae gen i fi gofnod mewn dyddiadur o 2003, so pan o'n i'n 7 oed. Ac o'n i wedi deud bod fi wedi cael bod yn tai Fron Haul, ac o'n i wedi cadw llechan bach o'n haith ei. Wedyn mae cael lleoliad fel yma yn helpu
cadw'r diddordeb yn fyw ac y ffaith bod na bobl dal yn cael defnyddio'r lle yma ac hefyd ydych chi'n gwybod faint o fan dwi o'r sbyty chwarel yn Dinorwig hefyd. Diolch yn fawr iawn. Ia, ac mae'r amgueddfa, wrth gwrs, efo rhan allweddol yn hyn, ac amgueddfeydd eraill tebyg iddi hi. Ac mae amgueddfeydd, wrth gwrs, yn trafod y gorffennol, dyna i briod waith nhw, ond maen nhw gallu hefyd gosod sylfaen ar gyfer y dyfodol. Wedyn, diolch eto i amgueddfa Genedlaethol Cymru am gwahoddi ni yma heddiw. Felly, i gloi, diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cyfraniadau ac am y sgwrs hynod ddifyr. Dwi'n ddim be fysa'r hen ddynion oedd yn ista yma ganrif yn ôl yn ei feddwl, felly os chi Elin a chitha Swyn ddim yn cael yr yma flydodd Elin yn hynt, ond mae wedi bod yn drafodaeth ddifyr a dwi'n sicr a bys nhw'n falch o'na chi gyd, a'ch diddordeb chi yn eu diwydiant nhw a'i cymdeithas nhw ddoe a heddiw. Mae'n amlwg bod diwydiant yma a'i froedd a'i bobl mewn dilo diogal yn eich dilo chi fel pobl iau, a mae'n golomdid mawr i finna Dafydd Gwyn a rei tebyg i ni felly ynde, bod na haneswyr iau ron fel Elin yn mynd yn ei blaena i ymchwilio ei hanes difyr perthnasol deifio y broydd yma. Mae yna stori oesol i'w ddeud yma ac mae'r dynodiad yn rhan o hynny. Mae wedi bod yn drafodaeth wych. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Diolch. Diolch.